Yang jelek berlalu, yang baru tiba, itulah harapan kita. Lama menikmati hal yang jelek tentu membosankan diri. Lama memandang kemunafikan tentu menimbulkan rasa mual yang memuakkan. Kalau yang jelek berlalu, selalu ada harapan dari yang baru. Semoga yang baru tak menjadi jelek dalam kehidupan. Tapi ada perubahan untuk sebuah perbaikan. Namun tak ada yang bisa berpangku tangan, karena harapan tak bisa dibiarkan, melainkan dikerjakan untuk diwujud nyatakan. Rekaman-rekaman masa lalu yang jelek harus bisa kita koreksi, kita rubah. Kita bangun pengharapan yang baru, bukan kebiasaan yang buruk lagi. Yang celaka kalau kita mengulangnya, seakan tak belajar dari sejarah. Masih berjalan di tempat sama, sehingga keburukan tak pernah sirna. Mari kita membangun kehidupan yang sesungguhnya. Mari kita bertanding dalam kesarian dan tak pernah menyerah. Sehingga hidup kita sungguh-sungguh menjadi hidup yang berkelimpahan akan kebenaran. Kekayaan bukan segala-galanya, tapi hidup benar itu impian yang harus diwujud nyatakan. Majulah dan berjalanlah dalam kehidupan. Yang jelek telah berlalu, yang baik itu tiba. Harapan besar yang harus menjadi nyata. Ayunkan langkahmu, wujudkan cita-citamu. Maka puaslah jiwamu, karena yang jelek itu telah tiada, kecuali masa lalu. Kini dan akan datang, yang baru memberi perubahan, harapan bisa ditumbuh kembangkan. Selamat mewarnai perubahan. Bersama saya, Bigman Sirait.